Зеркало природы, зӕгъгӕ, нывты равдыст ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы республикӕйы районты рӕвдауӕндӕттӕй, скъолатӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 80 сабийӕ фылдӕр. Хуыздӕртыл банымадтой 37. Ссыдыстӕм Елхотӕй, федтам бирӕ сывӕллӕтты куыстытӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕз дӕр сныв кодтон, мӕ асфальтыл дӕр ныв кодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы бон. Сӕмбырд стӕм конкурсы фӕндыл ӕрдзы айдӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы сывӕллӕттӕ сцӕттӕ кодтой сӕ кӕнинӕгтӕ. Мӕнӕ абон сӕ равдыстой ӕнӕхъӕн республикӕ бакуыстой ацы куыст ӕмӕ хуыздӕрты хуыздӕр абон ам уынын кӕнӕм адӕмӕн. Балӕвар кодтам нӕ номӕй чингуытӕ, къафеттӕ, куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм сӕ ног тырнындзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ ног куыстытӕм.